Nii ja võistleja tähistab oma kolme kartuli lasku nüüd tavalise pauguga. Nii. Tuulutame. Ja võistleja valib oma kartuli. Oi, see pole kartul. See ei mahu see sisse. Nüüd peaks paras kork seal ees olema ausalt öeldes. Ja. Võrna üks vaatamise sisse põhi. Nii ja võistleja laeb taas kartulipüssi. Ja üritab teadmata kogu see kartulistega lasta. Üle kolme. Üle kolme on, jah. Nii ja tundub, et sai laetud. Ei saa. No nii, nüüd on juba kartulipüree seal. Seda sa siin otsa ei saa panna. Kõik ka väga, et üritada või võib. Paku tühjaks. Kiitab. Sul. Tore. Nii ja võistleja üritab kiiresti oma viimase lasu teha enne kui aeg otsa saab. No nii, võid hakkab paska lendama kohe. Oi! Ja igasuguseid asju lendab ja võistleja vigastas ennast. Kuraid, tagasi lõike mõnus. Ja ei saanudki nii pikka lasku kui tarvis oli. Ei ole olnud, kartulit on veel. Kartulit on veel. Valmistume nüüd korralikuks lasuks ja vaatame, mis toimuma hakkab. Nii, kartul saab laetud. Põhi võib kätki minna niimoodi. Ei usu. Võimalik. Nii ja võistleja vägisi paneb selle kartuli sinna sisse. Nii ja võistleja paneb gaasi ja hakkab valmistumama järgmiseks lasuks. Kas tuleb Eesti rekord ära? Ja siit tuleb Eesti rekord ja läheb ja tuleb umbes 139,5 meetrit. Lähme ja mõõdame kohe üle ja siit tulevad andmed ja 142 meetrit ja 73 sentimeetrit. Kuidas kommenteerite? Pärsaua siiski tahtsid seda saas, ma siiki tahan seda 150 meetrit ületada. See oleks ikka olnud väga hea tulemus. No, aga sellele tulemusele, tänu sellele tulemusele saite te siiski täna esikoha. Esikohtlima rekordita. See võib küll olla Venema rekord, aga Eesti rekord on enam 5 meetrit maad. Loodame, et tulevates võistlustele paremini ja püüstame uue Eesti rekordi. No jah, palju õnne, oletegi siis esimene ja kohtume järgmistel võistlustel. Järgmine võistlus toimub meil Stockholmis, jah? Jah. Et seal siis näeme. See on nii Rootsas väga kõvad tüübid, et noh, näeb, mis seda tunduvad. Noh, paned kus 130, et kui on nagu kehv kartul ja kaas on ka natuke külmem, siis seal siis noh, nad seda petsiaalselt soojendab nippima, kus kõdale ära õppima enne seda solkumi minna, kus on nagu külmem, et noh, see on kõige raske võibolla. Noh, oleme siis selles aja. Päiste on helasta. Jaa. Täna see päike tõesti aitas kõvasti kaasa. Ja tuul oli ka natukene tagant, nii et peab igati rahul olema. Ja Stockholmis näeme.